Rajanya kurang. Iya. Kemarin kita mau. Masa? Kita kan. Siapa, Pak Epe? Kalau Bukhari. Oh, tidak saya. Hah? Nah, bola awan-awan. Single. Berapa? Berapa? Karena kita di LPS, kita minta pertama 17 tahun. Itu lebih itu yang baru-baru, anak-anak batu merah, batu merah yang su umur-umur 30 tahun, kita pung anak-anak semua itu. Iya. Sampe dulu, apa, Edip, apa, mana sana? Ya. Bang, bang. Bang. Dan siapa? Ini, apa? Ini ponakan siapa ya? Yong, Yong. Oh, iya, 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 iya. Oh, Yong. Di atas di Cayam itu. Itu beta pilih terberhenti. Tuh. Beta pilih. Bang Sim, bang, berapa? Apa puja? Ini tuh, biasa tuh. Tadi begini, Pan itu. Ini siapa, siapa berapa? Di sini, pindah Makassar itu, di kaki air itu. Hah? Nah, ini. Bilang ini. Apa budak? Iya, itu, Bang. Itu jadi pikir orang. Kan itu mau kan, itu dari Bali. Oh, kan? Itu di air itu. Oh, itu mau Bang Bugis. Oh, Bugis. Bapak Ali, kan? Iya, Bapak Ali. Bapak Ali pun sama. Ayo, dong. Wah, iya, iya, iya. Galunggung, Ambil semua tuh. Iya. Nah, kong di mana? Ini, apa, di kong, kong di ini. Kong ada apa tuh? Ada masuk itu dong. Oh, iya. Itu kan mau ini, dukung tete, Bugis, apa ini, apa, tete, nene Bugis. Kok ini ada apa dong, bagus, bagus tuh, ini, apa? Ini sama. Oh, itu di Galunggung, Onyong dong, Rispo dong, Matok, baik, jadi itu. Itu sudah semua tuh. Ya, sudah banyak. Dia kan besar di kami itu sama tuh di, iyo. Tapi yang senior-senior situ, yang situ, Aci Nasir itu. Tuh, itu yang senior, itu senior-senior tuh, Ramli Ibrahim dong, Dayan dong. Upang Gerson. RT. Duh, bukan sekarang, ini dari dulu RT seumur hidup itu. Dia RT seumur hidup? Dari dulu, karena anak bukan situ. Oh, apa tuh? Iya. Kan di ujung sana keluarga Palembang, di ujung sana Rijal dong itu kan. Dong, mama. Dong, jauh, jauh sekali. Apa dong, tete nih? Keluarga kita ini basar. Iya, keluarga. Ini. Katong banyak dulu basar di kaki aer, di Indo, di aer orang. Toh? Jadi, kalo aer dong seng talalu dekat, iya. Dekat. Memang dulu sering di, untuk bawa di almarhum Bapak Upang, toh. Bapa orang mana? Sama itu bawa. Pokoknya itu di keluarga tas, apa di ujung sih? Penyelidikan baru-baru kan, katong situ semua tuh. Hah? Katong pake itu, kenapa? Oh, pake. Iya. Katong di basar di, deng di dulu, kenapa? Ongko Leon baru-baru bongkar. Baru-baru bongkar itu tampa mandi di bawah, di bawah rumah. Rumah tagantung. Rumah tagantung itu. Di Gabus itu, kalo sadiki tu, itu tampa balabu kapal-kapal ikan. Dulu kan polisi kapal-kapal ikan dulu, Abang Iwan itu. Iya, Abang Iwan. Iya. Mana dulu kalo tong kan termasuk yang paling nakal. Ayo, yo. Ada Bos Agung itu. Oh, Bos Agung. Bos Agung mana ujung, e? Iya. Tuh, tong tampa barmaeng, dong bilang Bos M itu kan di Alex Gold itu kan, dulu kan di. Iya, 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 iya. Dulu Bos M masuk sih, dulu semua itu. Dong bayang. Oh, sama situ. Sama situ. Ini yang baru-baru. Alex Gold pung itu pung apa? Biliar dulu tuh. Oh, gitu. Iya, saya. Sudah, beta su kas mati, beta su tindis ini dulu, pemain YouTube. Wasit menang, wasit bilang, lawan Singa nih. Wasit bilang, Singa ada tidur, mau pulang baru. Iya, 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 iya. Kas bangun. Singa ada tidur, mau kas bangun, ah, kenapa ya? Itu Bos Agung situ. Itu lah Bos Agung. Baru talaki. Talaki. Baru dia mulai ke Wayang, Kota Jauh. Bugis tuh, Bugis tuh asli. Itu asli, kalau apa? Iya, so. Seng juga. Biasa kalau ada acara, pulang atau. Kalau katong pung tete dulu dikubur di muka, tapi waktu itu pindah di Kota Jauh. Situ kan kubur, situ kan kubur. Iya, kamu kubur di situ semua. Orang itu di, mulai masuk akun 82 dong mulai jalan. Jalan atas, kan? Iya. Supaya kami bisa, masih muda tuh, masih bagus, masih bisa, masih bagus lah, seng talalu ketua. Orang kalau su kasi bola. Itu keluar semua gitu. Ini kita main makin hari lebih baik kan di depan, di depan. Sekarang betul dia sekolah kan, kurang kayak mana? Di belakang, di belakang. Kalau kita itu mau di kelas. Supaya bisa kemarin, bisa. Kamu berapa? 7. Itu beda 2 tahun, beta masih itu. Barang tinggal olahraga. Sekarang bagus, semua. Itu 17 tahun. Sekolah itu, kan? Dari 93. Sekolah itu, ya, sampai 2010. Jadi terbalik. Jadi kalau sudah lawan yang Oh, namanya beta pung siswa to, di lingkungan satu tuh hampir semua rata-rata itu. Iya, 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 iya. Terus itu kan dulu kan tampil situ. Iya. Yang kaki air, yang anak Bukit Tanjung kan rata-rata situ. Ya, bagus. Rata-rata sekolah BIN. Yang pernah kelas satu. Udah pung ade kelas satu. Sama itu yang ini pindah dari sini. 3 bulan, 2 bulan gitu, pindah di kami. Oh, iya, sekolah bulan. 2 bulan. 1 Oktober pindah ke nanti Desember, nanti dia. Pindah ke mana, ke mana? Nanti pas dia pung ini, keluar. Hah? Ya, kaluar baru katong tau tentang pindah ka, mau dilantik ka, bagaimana. Istirahat dulu lah. Biar. Iya. Makan juga beban. Keluarga sana, mau bisa, bisa minat. Bisa, bisa. Cuma gara-gara, gara-gara. Iya, tahu. Bisa terbalik. Jadi, mulai bupati kasih kita, terbalik itu. Sandi. Ada lagi dia, ada lagi nanti satu hari ini. Ada lagi, baru dia cari Jokowi. Tahu. Sama-sama pegang. Yang dia pung itu di, iya. Panjang kan? Iya. Bicara Jokowi. Cuman pengecar Jokowi. Iya, masuk TV Jokowi. Iya, iya, Jokowi. Tapi wawancara Jokowi. Bisa kasih wawancara. Bisa lah, itu. Ah, sudah dari ini. Betes. Kalau Prabowo, calon presiden, presiden kan? Dua ini. Ini yang 63. Ini, yo, itu 63. Ini yang 63X nih. Ini 63X nih, yang biru. Ini. Aduh, ini. Bosi. Tadi beta pake main deng dong tadi. Dia kayak bola. Ini boleh. Pake bola, pake bola. Ini, ini. Tapi beta posisi terlalu berdiri bagini kan, Pak? Ini yang 58 hijau. Seng, itu yang 63E, 63. Ini 63X. Ih, bukan 58? 58 beta balom pake, Bos. Nanti Bos pake saja. Ini berapa? Itu 63X. 63X ini? 63. 63. 63X. X enak. X. 63X. Kalau dia apa nih? Kalau dia seng di Lombok. Seng, kalau ada yang tarik Lombok jua, ini mo. Kan dia tipis. Dia lebih kecil daripada biking mana. Masih kancang boleh enak. Kalau Sebenarnya tarik-tarik dua boleh lah. Tapi sesuai dengan power saja apa? Power di bawah, ini kan kencang, sama sih. Ini yang enak tuh. Wah, 63X. Kawan tahu saya bola kan? Tahu, tahu, tahu. Beta seng parna nonton bola lai. Out. Japang asli. Manis e! itu. Tali yang mana dulu? Oh, beta pung tali tadi itu, Pak. Semua yang tali itu? Iya, mana? Bukan beta punya ini, Mas. Tahu sana. Mana ini? Tali yang. 100 berapa? Ribu. Tarik. Tarik. Tadi kan 130. Tarik. Tiganya. Enak. Dia sama deng Vitara deng Ultima. Wasit e, late. Wasit pulang sudah. Wasit hari ini late. Wasit kayaknya dapa sogo ini. Ayo, ayo, ayo. Dia kalo single kuat. Dia kalo single kuat. Dia kalo single. Karang dulu kan. Bahaya. Makanya potong rambut kurang. Belum, belum. 13, 15. Ini kurang ke sini. Berapa, Om? 18 atau 8, Om? 18, 15. 18, 15. 8, 8. Ayo. Bisa, bisa. Masih bisa. Ini orang bilang ini, apa namanya? Serang. Serang, serang.